Halo, selamat pagi. Ini kita pagi-pagi sekali. Kita ada bongkaran genteng soka pelentong bulat di TB Bintang Sodong. Sebanyak 2000 buah. Ini barangnya bos, merah merona. Jangan lupa di like, di share, dan di komen. Bila mana Anda butuh genteng soka, silakan hubungi nomor deskripsi di bawah ini. Sekian dan terima kasih.